Ven conmigo a un día más de observaciones diarias. Salimos temprano del trabajo con toda la actitud del fin de semana, cuando por no poner atención nos pasa lo siguiente. ¿De qué te sirve estar vivo si estás vivo? No te pases de lanza, me tragué el único pinche cráter lunar que había en el camión, jaja, pero no estaba preparado para lo que pasaría a continuación. El día que me partí mi madre del video que se hizo viral, el claxon de mi moto dejó de funcionar hasta este momento. Aquí parece que acabo de descubrir el fuego, jajaja, pero siendo sincero con ustedes, esta fue una buena noticia, que ese vergazo del cráter lunar que me tragué me ayudó a arreglar mi clase. Espero que les guste el contenido, a mí me gusta mucho hacerlo, ya somos más de 1500 jeje, los amo bros. Buenas rutas bros.